Laichan Engleng aphan jonglem ta nang nanglo. Kedamtang alangli kaningje alam, angthun si neli pudampo. Athe kopilo? Tarun Gogoi aphan ta alangli jongdang kopisi Karbi Anglong aphan nangrap theklo pu. Nangrap thekthe, Tarun Gogoi ke. Taram, Akhil Gogoi ke alangli Karbi Anglong alam ne hakhi nangdodunpo, ne nangcherapdunpo pu kaningje amonit. Karbi Anglong Hemprek kar-i arjudingpiklo, labangso Hemprek alam aphuthak nangcherapdunpo pu amonit aphan utur chebodai nangji ma? Laichan Engleng laso alam ningjeri nangli. Kopi apotsi ningjeri pulo? Asong asong asorkar sorkar nangli dolo. Nangli PIR hitam pong nangrapthe. Ha? Pera pong nangrapthe, rongso ma nangchongthui ra nangli. Nison thak kedo noi lake te. Meeting atu noi, dak social media along vang ra noi. Karbi Anglong arat atum keduk kesung, Karbi Anglong o Karbi aphan ijor chora amonit nangli. PIR nangli. La le kerap thek kerap nangrap sere ako nang la sorkar sorkar nangli la. Rong aso atum aphan chongthui le bo, rong aso atum aphan nangli vote chang le bo. Nangli vote dang he pu ma? Nangli lam ningje pame noi, rongso aphan nangchongthui ra non apor ke Karbi Anglong arat atum. Lason nangli son son amonit kedo ajoine si Karbi Anglong ke non anta pudi hijaklo. Isi asorkar nanghai dokdok ke lake. Khei phaleng matha ke ajoine habang lo dun cho. Hadak do ma dodun pore mi nang naklo pute. Asorkar kaprek lo dun chok. Son a Karbi Anglong cheparjan ong ong lo nonke nangnelo nanglitum ason son ke. Netum thangta nangnelo. Sixth Schedule ringtang nangpo, Hemprek kangthim kemang adim, Hemprek kangthim long nangpo. Netum non ning chethe ke rong aso atum ke thangta avelo. Athe nangtum nangchongthui atum sai selo. Social media along vang piali lo nangtum. Vangri do nangtum. Nangchongthui lok alam ke. Nangchepata nangchephangno cho alam ke vangri do nangtum. Ako social media along cheklang ri nangtum he. Alis abi. Rong aso ta mi nangdokde, ni tangdokde hu. Nangni nangdokde nangtum ason vangri noi dak ke. Akhil Gogoi tangho, Tarun Gogoi tangho alam nangthan thap rari. Kopi apotsi Akhil Gogoi non dhu kevang kaningje kanglo? Nangtum Karbi Anglong atum ke virda noi pu nangpu kang kali. Nangtum Karbi Anglong atum ke sungtha pu nangpu kang kali. Kesung ma nangpejokpo. Nangtum kemang kanang papleng dunpo. Lapuson son amonit aphan ko nangdun bor bonai dun. Me-olo lake. Keme-o jangthek ma klangkle dak ke. Aning arlo alam ke ne ta chinine. Neli ning arlo alam nangli chini ma? To pudak than te ne pilo kematha? Ha? Ne ning arlo kopilo kematha neli? Nangli chini ma? Son thak sali ning arlo ta nang duri thekthe. Duri thekthe ajoine si nangli ASDC, Congress, non BJP an. Nangli dokok kopi a-er than pong lo kerap the. Nang arju mang tung telo nanglitum aphan. Ne pudamji abang ke. Se CM Tuliram Ronghang nangliphan mesen bonai papuji aphansi nangli a media along nangcheklang chok. Ne nangpudamji abang ke ahok lalo. Sita CM Tuliram Ronghang heno pu neli pudam lap le. Pudam un-e. Neli kaheno pu pudam dakji abang ke alangli Karbi Anglong kam klam nangklempiklo puvoiphit sitame CM Tuliram Ronghang aphan heno pu neli kejong dang ke PGR VGR along le non ta eviction sede. Lam avelo. Karbi Anglong kam klempiklo. Sita Karbi tribal lapen pela, akaprek amonit. Hala, nane Bihar pen, konane hiri pen kevang, keche kebeso pen mat eviction po pu alang chechak erap hi, na eviction sede. Lapusi Tuliram Ronghang ke heno pu kepuchot ke. Kam klempiklo, nangli kethang er ta hitan pong ta avelang da. Lama ningje rari. Neke amuka BJP pule pudam kali. Neli kachini ateng abang ke. Ne BJP aphan pudamde, BJP ta neli anuttin BJP aphan ne pudamde. Tuliram Ronghang aphan pudamde. Ta non son ar thambak be ne son thak. Aning vang hajira dun chora monit. Alon rek ta ave ne. Nangli komat aphan lo kerap thek do. Karbi Anglong arat aphan kopilo nangli kepi thek ente. Hala bang api thek ente pu nangli jong thek. Nangli pi thek lo ma. Lam nangli ningje rari non apor. Non ke phai bi akai nangli alo. Neli konatlo kedo, nangli konatlo kedo, nang chini. Lapusi khei me nangji, det me nangji, longri me nangji le pute, nangli son son akethek le pute, lam ningje rari nangli. Non apor ke rong aso atum chini japlo pirthe. Tuliram Ronghang ma sorsar thomkep do sitame, neli sorsar si. Kasorsar eson ave. PGR, VGR along le alangli eviction po pi eviction sedet neli kelang ave. Khei longri aphan alangli tovar kadokave alangli klempik chini neli. Mo ta nangli son son lam ningje nangne mati. Ale ave ke nangli. Iphan kerapji amonit aphan si nangli hotur cheponai dun. Klemri son akam. Ne arju dak lo lahai. Social media along vang ra nang lo kethek kere tu. Nangtum ason son ke dokok pas Karbi Anglong hemprek along dalo. Ne kipu damji ke bang lan avelo. Lasi neli kadokave aphan pupe korte lapen ingjirpi po phoron phi phu phoron atum aphan. Non pini arni neli kaningje ta lang ke Laichan Engleng along along cheklang non ta. Eson na lam kaningje ta ning rocho ave, ining arong sa alam ave. Jate hingkha, jate kasorsar. Kasorsar ta anu kaprek ma sorsar si. Regional party la methang khei a party atum aphan si ning, alang sorsar hachot. La la kethek kere le pute Munajan bak, Munajan aphan isti bak eson bak ala putha he, lam voi pitha he. Itum asar Tuliram Ronghang aphan ta kopi pine kepu. Sar Tuliram Ronghang pale pute Karbi akhei aphan si kepu le bonte. Lam the bang le hatum aphan pu thek ma, pu ap ma. Amei amei do ma. Tham bak bele le Karbi hijan aphan si pasop pasop. Arju dak lo, nangli vang ra dak. Non apor ke, jo, rong aso ne thang dek chetan liki, lasi bek dut lo. Lapusi nangli lam kaningje abang netum aphan ning pangsamji.